Dans les montagnes enneigées, où le silence est une chanson et le froid un compagnon éternel, la légende murmure sur la ligne fragile qui sépare le prédateur du gardien. C'est une histoire qui commence sous le présage de l'hiver le plus rigoureux, un hiver qui fige l'âme et cache les secrets sous un linceul de glace. C'est dans ce décor implacable qu'il vécut, un loup, mais pas un loup ordinaire. C'était un spectre argenté, connu seulement sous le nom de Le Patrouilleur. Il n'avait pas de meute, il ne chassait pas pour la gloire. Il existait à la frontière, une ombre que la forêt connaissait mais que les hommes craignaient. Son voyage était solitaire, marqué par les cicatrices d'innombrables batailles. Pourtant, son plus grand combat restait à venir. Et ce combat ne serait pas contre un autre animal, mais contre la nature même de la cruauté humaine. Car le vrai courage ne rugit pas toujours. Parfois, il marche silencieusement sur la neige, mu par un but qui transcende l'instinct. Avant que cette légende ne se déploie, dites-nous, de quel pays ou de quelle ville nous regardez-vous? Laissez votre réponse en commentaire. Le vent hurlait comme une meute affamée, tranchant la peau et les os. Les flocons de neige, acérés comme des lames, dansaient une valse de destruction. Le patrouilleur s'abritait sous la cime d'un vieux pin. Son pelage épais couvert de glace, ses yeux dorés observaient le chaos blanc. C'était un survivant né. Les cicatrices sur son museau et son oreille droite racontaient des histoires de combats contre des ours et des lynx, de luttes qu'il avait forgées. Mais cette fois, le défi était différent. Un silence oppressant. Soudain, une note dissonante perça la symphonie de la tempête. Ce n'était ni le gémissement du vent, ni le craquement de la glace. C'était un son fragile, presque inaudible, qui hérissa l'échine du patrouilleur. Les pleurs d'un enfant. Il savait que les humains signifiaient danger. Ils apportaient des pièges, des fusils, l'odeur du métal et de la poudre. Toute sa vie, il les avait évités comme une peste, car chaque rencontre avait amené mort et douleur. Mais ce son, il était différent. C'était une peur pure, un désespoir nu. Le loup tourna la tête dans la direction des pleurs, son instinct de chasseur aiguisé, mais quelque chose d'autre qu'il ne comprenait pas l'attirait en avant. Ce n'était pas ni la faim, ni la curiosité. C'était l'étincelle d'une ancienne responsabilité qui l'appelait, une qu'il pensait avoir enterrée depuis longtemps. À quelques centaines de mètres de là, une silhouette mince et sombre glissait sur la neige, comme une tache d'huile sur un paysage immaculé. C'était le chasseur. Ce n'était pas un homme de la forêt, mais un voleur de vie. Il ne chassait pas pour survivre, mais pour se glorifier. Et pire encore, il employait des tactiques cruelles et lâches. Depuis des semaines, la meute de la vallée, l'ancienne meute du patrouilleur, le tourmentait, volant ses pièges et se nourrissant de ses proies. Sa vengeance était proche. Le chasseur entendit les pleurs de l'enfant et sourit. Un appât. Il savait que les pleurs fragiles attireraient les loups. La vie innocente n'était pour lui qu'un outil. Le patrouilleur sentit l'odeur, amère, un mélange de fumée, de poudre et de mâle. Il le reconnut aussitôt. C'était le même parfum qui flottait au-dessus de la carcasse de sa compagne des années plus tôt. Une vague de rage glaciale parcourut son corps. La chasse avait changé. Il ne s'agissait plus seulement de sauver un enfant, mais d'affronter un fantôme du passé. Le patrouilleur avançait, chaque pas silencieux défiant la tempête. Il ne suivait pas seulement les pleurs, mais la trace invisible de peur que l'enfant laissait derrière elle. Parfois, il s'arrêtait, flairant l'air, captant le sillage du chasseur. C'était une partie d'échecs en mouvement, et les pièces étaient des vies. Le loup pouvait sentir le prédateur humain se rapprocher, préparant son coup final. Il savait qu'un affrontement direct contre l'arme du chasseur serait suicidaire. Ses années de solitude lui avaient appris la patience et l'observation. Il utilisa la forêt comme son allié, le vent pour masquer son odeur et les rochers pour dissimuler ses mouvements. Il était l'écho de la montagne, une ombre qui se confondait avec le paysage. Mais avec chaque pas, le poids de ses souvenirs revenait, les échecs, les pertes, et désormais une seconde chance. Le patrouilleur trouva l'enfant sous un surplomb rocheux, recroquevillé dans un nid improvisé de feuilles et de mousse. La fillette était minuscule, le visage pâle, taché de larmes gelées. Elle ne pleurait plus, seulement tremblait, ses yeux bleus écarquillés de peur. Il s'approcha lentement, s'arrêtant à une distance sûre. Leurs yeux se croisèrent, et dans ceux de l'enfant brilla une lueur fragile, l'espoir.
Il remarqua la blessure à son genou. La neige se teintait de rouge. Le temps manquait. Puis un craquement retentit. Une branche brisée. Le chasseur approchait. Le patrouilleur baissa les oreilles. Le choix était clair. Affronter le mal. Le chasseur leva son fusil, visant le loup. Il ne voyait pas l'enfant, seulement une opportunité. « Enfin, vermine », murmura-t-il. Le patrouilleur ne recula pas. Ses yeux brillaient d'une haine ancienne. Le premier coup de feu résonna comme un tonnerre, mais le loup était déjà en mouvement, esquivant, utilisant les arbres comme bouclier. Le chasseur arma de nouveau, prêt à tirer encore, mais le patrouilleur bondit. Au lieu d'aller pour la gorge, il mordit le fusil, ses crocs enfoncés dans le bois et le métal. D'un tiraillement puissant, il fit tomber l'arme dans la neige. La lutte devint brutale, poings, crocs, griffes, coups de botte, un duel de haine et d'instinct. Et dans cette neige tachée de rouge, l'homme comprit trop tard que la mort l'avait déjà encerclé. Le chasseur, furieux, frappa le loup de sa botte. Le craquement sec d'une côte brisée résonna. Mais le patrouilleur tint bon. Il mordit de nouveau, plus fort, au bras de l'homme. Celui-ci hurla, lâchant le couteau qu'il portait à la ceinture. Le loup l'attrapa, le lança au loin. Le chasseur, désespéré, essaya d'étrangler l'animal à main nue. L'air manquait, la neige se tachait de rouge. Alors, avec sa dernière force, le patrouilleur plongea ses crocs dans le cou de l'homme. Le cri s'éteignit dans la tempête. Le corps s'affaissa. Le loup haletait, ensanglanté, mais vivant. Ses yeux croisèrent ceux de l'enfant, et pour la première fois depuis des années, il ressentit la paix. Le patrouilleur s'approcha de la fillette. La bataille était gagnée, mais pas la guerre. Il devait encore la sauver du froid. Il la poussa doucement du museau, l'incitant à se lever. Elle comprit et, vacillante, le suivit. Pas à pas, il la guida à travers la neige. L'odeur d'une cabane proche, bois brûlé et chaleur flottaient dans l'air. Enfin, la silhouette de la cabane apparut. Devant la porte, le patrouilleur s'effondra dans la neige. La fillette, en larmes, l'enlaça, son visage enfoui dans son pelage. Le loup ferma les yeux. Sa mission était accomplie. Les années passèrent. On ne revit jamais le patrouilleur. Mais l'histoire de la fillette sauvée par un loup solitaire qui avait traqué un chasseur se répandit de bouche en bouche. Il n'était plus seulement un loup, il était devenu la légende, le gardien silencieux. La fillette grandit et devint conteuse, et son histoire préférée était celle du loup. Elle disait toujours que le vrai courage ne se mesure pas à la force, mais au sacrifice, et que les héros ne portent pas toujours de cape. Parfois, ils portent une fourrure argentée et marchent sur 4 pattes. On raconte que les nuits d'hiver, lorsque le vent tranche comme une lame, on peut entendre un hurlement lointain. Non pas un cri de menace, mais un chant de veille. Un rappel que, même dans les ombres les plus froides, la bonté peut exister. Et que le vrai courage ne se mesure pas à la peur que nous inspirons, mais à la vie que nous protégeons. Si cette histoire a touché votre cœur, partagez-la, pour que la légende demeure vivante, même dans les ombres. Laissez un like si vous croyez au courage inattendu et commentez vos émotions après avoir entendu cette histoire. Votre soutien nous aide à continuer de partager ces légendes. De l'obscurité naît la vérité. À la prochaine aventure.